You don do now, Venom. Kill the song now. Give that song 3 weeks now, and I go move on. No be so una do Zazu. Come on. The one dey look me, I too cute for this work, abi? Omo, I no dey reason to stop this comedy o. I no go lie. When I never even start o. Get person wey call me for work. Say, "What's your monetary budget for the MC?" Say, "Rice and malt." I come ask them, say, "Is it raw rice or cooked one?" Say, "If na raw rice, I go do am o." The country is hard o. For Ojuelegba, na I see person dey convince me to buy pure water wey don burst. Yes, it's just the tip. Ah, you dey, Buhari na your mate? I'm like, Buhari no be your mate now. One of my guy wey finish from mass com, first class o, very brilliant guy. Past 2 years, no work. The guy now dey drag admin for WhatsApp. Say, "If you make noise in this group, I'll block you." Full graduate. Have you guys noticed that girls don't give, like, girls no dey pay attention to boys wey no get? Oh, you can relate. True though. Girls. Thank you. You see, they dey crack my jokes now. They will never pay you attention if you don't have money o. Check now. They no go even post you for their status. But if you dey do well, they go post you. You see caption, "A gift that keeps giving." You go see this guy dey do well. But you, when you no get, if they do mistake get your picture, maybe na picture wey you photobomb. Maybe they like that picture, the dress, the makeup. "I have to post this picture o." They go come post am, come block your face with emoji. They go block am with emoji to remind you say make you work hard. They fit just block your face with cutlass, hoe. So that you go go hustle hard o. And do you want me to talk about rent money? I don't know why Nigerian brands dey always like to dey whine us. Nigerian brands no dey ever use their real customer advertise their business. Una don notice? I see for one bank like that, they advertise borrow loan, they come dey use Wizkid. I say, ah, person wey get. So they use people like Como or Funny Hodge. Which one be Wizkid? Omo, and they go tell you say, ah, e get one now, say that one click credit, get 1 million. Now I call the number o. Say, "Hello, my name is Chime Francis. I'd like to borrow 1 million." The girl laugh. "Stop, joor." I said, "What do you mean you will not pay?" I said, "How do you know I will not pay?" Say, "From your voice." Thank you very much. My name is Chime Francis.